Республика театрдарында премьера алды тамашалары башланды. Стәрлетамак дәүләт театр-концерт берләшмәһенең башкорт драма театры репертуары Әнгам Атнабаевтың әҫәре менән тулыланды. Хушығыҙ хыялдарым тип исемләнгән драма уҙған быуат ваҡиғаларын колхоз, ауыл тормошон һүрәтләй. 70-нче йылдарҙа яҙылған әҫәр бөгөн дә күнүҙәклеген юғалтмаған. Шуға ла Стәрлетамак башҡорт драма театрының яңы ижад миҙгеленең төп премьераһы булыр тип көтөлә. Ҡуйыусы режиссеры Башҡортостандың атҡаҙанған артисы Азат Йыһаншин. Ул ҡасандыр үҙе лә ошо спектаклдә төп ролде башҡарған. Коронавирус айҡанлы бит беҙ әлегә һеҙгә уны күрһәтә алмайбыҙ. Шулай ҙа беҙҙең ошо матур күстәнәсебеҙ һеҙгә әҙерләп ҡуйғанбыҙ. Аллаһы бирһә, алдағы көндәрҙә карантиндар ябылһа, беҙ инде һеҙҙе үҙебеҙҙең премьерала көтөп ҡалабыҙ. Күмәкләшеп, беҙҙең залдарыбыҙҙы гөрләтеп килеп, тултырып, ҡыуанышып, яңы премьераны ҡарарға Хоҙай насип итһен.